Nii, tere! Nüüd on vist mind kuulda, ma lülitasin mikrofoni sisse. Kell on täpselt 2 ja me võime alustada tänase veebiseminariga. Minu nimi on Veronika Rogalevits, ma küll videopilti ei saa jagada, mul pole endal kaamerad lauaarvuti küljes, aga heli ma näen, et on kuulda. Loodame, et sellest täna piisab ja ekraani peal ma siis näitan täna väga erinevaid ja põnevaid asju. Et mul on ka esitlus ette valmistatud teile siis tuleviku õppematerjaliks ja seda ma jagasin siin jututaas eespool. Et lingid.ee ja kaldkriips videoklass. Et kes tahab mind jälgida siis oma ekraanilt või noh, seda esitlust endale ette, siis saab sealt lingi pealt kätte seda. Ja tänane teema on meil video loomine ja jagamine, et kuna see on väga aktuaalne, siis eelkõige on see Klass Plus projekti raames, kus te peate oma õppistsenaariume ja lugusid loomaga, lisaks ka siis salvestama neid viise, nagu ma saan aru, et kuidas te erinevaid seadmeid äsja soetatud riistvara ja tarkvara plaanite kasutada. See on siis üks variant, kus saab videot kasutada, aga neid variante on ilmselt palju rohkem. Ja kava, siis millest me täna räägime, on mul ka teise slaidi peal välja toodud. Et vaatame kohe. Et esiteks räägime siis, millest võiks alustada ennem filmimist. Et mis see ettevalmistus endas kujutab, mis see stsenaarium endas kujutab, kas seda on alati vaja. Siis vaatame, millist varustust meil läheb vaja, et head videot toota. Millised videoliigid üldse on, et on ekraanivideoteks, on õppefilmid lavastatud või lihtsalt protsessi salvestused, neid on ka erinevaid ja vastavalt siis on ka varustus erinev. Lisaks siis peale salvestust me peame mõtlema, kuidas me need videod saame kaamerast või telefonist, oleneb millega me salvestame siis ka arvutisse ja kuidas töödelda. Ja töötusprogrammina vaatame täna tasuta tarkvara OpenShot. Et minul on siis Windowsi versioon, aga nad ei erine väga sellest Maci omast. Ja seda te saate ka ise alla laadida, kes tahab, võib seda praegu teha ja kaasa teha, võib ka hiljem teha ja siis praegu lihtsalt ekraanilt jälgida. Siis paari sõnaga vaatame, et kuidas siis võiks tasuta vahenditega toota ka ekraanivideosid, näiteks Screencast-O-Matic vahendi abil. Ja kui meil video saab valmis, välja publitseeritud, siis me saame ta üles laadida ja jagada. See on nüüd jällegi Klass Plussi projekti raames, ilmselt läheb see e-koolikotti, aga ennem kui ta e-koolikotti jõuab, peab ta siis veel kuskile serverisse üles saama, et siis me saame selle kas linkina või täitsa ilusti manustatud kujul jagada. Ja vaatame siis keskkonnana YouTube'i, kus me saaks kõige mugavamalt seda teha. Ja viimaseks siis võib-olla jätta on ka teile küsimuste jaoks natukene aega, et kindlasti igaühel on omad soovid ja vajadused seoses videotega. Et loodetavasti selline kava teile sobib ja kuna meil on ainult tund aega, siis ma pean ruttu edasi minema. Ja esimene teema on siis ettevalmistus, ehk siis kuidas me alustame oma videotööga. Et kõigepealt, kui me üldse mõtleme läbi, mille jaoks me seda videot teema, mis on selle video eesmärk, mida me peame seal nägema või mida me peame seal õppima, kas meie või siis meie sihtrühm, kellele me seda teeme, mis on see oodatav tulemus. Ja seda peab sõnastama väga-väga konkreetselt ja selleks, et meil see ilusti õnnestuks, on ka stsenaariumit vaja, siis kui me reaalselt koostame plaani. Et kas me teeme siis, me tahame oma sõnumit edasi anda või oma eesmärki saavutada siis lavastusega, lavastatud õppefilm, või me lihtsalt salvestame protsessi, kuidas üks asi toimib või kuidas midagi valmistatakse, tehakse, kasutatakse. Või me teeme seda hoopis interview formaadis, keegi küsib midagi, keegi vastab või näitab. See võib olla ka lihtsalt rääkiv ja midagi seletab või tutvustab, aga mitte väga pikalt. Ja see võib olla ka ainult ekraanivideo, kas siis rääkiva peaga või ilma heliga või lausaga ilma helita, ainult näitamine on. Et neid variante on mitu, kuidas siis õppeotstarbelist videot teha ja seda me peame ennem korralikult läbi mõtlema, siis ka kirja panema. Eriti on stsenaarium oluline siis, kui meil on lavastatud filmid. Siis on hästi palju erinevaid tükke vaja kokku panna.
aga ka tavaline protsess nõuab läbimõtlemist, mida, mis järjekorras, kas me filmime ühe võttena või teeme vahepeal katkestusi ja teeme mingist teisest kohast või et neid nüansse on väga palju. Mida põhjalikum see stsenaarium saab, seda kergem on meie võttepäev. Ja nagu ma mainisin, et saabki siis filmida kas korraga või klippidena ja neid võib täitsa eri päevadel teha, kui aega ei ole. Ning kõik see võiks olla loomulikus stsenaariumis kirjas. Nii, meie isegi ülikoolis paneme kirjaga, et kui suuri plaane me tahame siis erinevate tegevuste puhul, et kas suurelt näidata, keskmiselt, kaugelt, üldplaanis, noh näiteks klassiruumi saab näidata üldplaanis kõigepealt, et see video oleks huvitavam ja siis keskenduda juba mingitele detailidele. Ja see kõik nõuab siis eraldi stseenina filmimist, et me ei saa kogu aeg sisse välja zoomida, et see ei ole ilus. Et sellised nüansid on vaja mõelda. Aga mida meil siis selleks vaja on? Mis varustus? Kõige tähtsam video puhul on kindlasti heli, kui me räägime või kui see heli on seal olemas. Ja valgus. Stabiilsus on ka tähtis, aga tänapäeval on meil võimalik pilti stabiliseerida abivahenditega. Ja ka tegelikult kaameratesse on sisse ehitatud stabilisaatorid. Et mina näen siin siis kolm olulist komponenti, heli, valgus ja stabiilne pilt. Siis tuleb video ilus. Nüüd filmida saab tänapäeval ka nutiseadmega, et kvaliteet on üsna arvestatav, aga meil on siin tingimus, et need 12 komponenti nagu valgus ja heli on ka väga korralikud, sest mobiiltelefoniga õues on okei filmida, aga siseruumides me tihti vajame lisavalgust, et oleks ilus tulemus. Ja samuti puudutab see heli, et mobiiltelefoni heli ei ole kõige parema kvaliteediga veel, kui näiteks on vaja rääkida. Kui midagi lihtsalt näidata, siis ta sobib suurepäraselt. Et sellepärast, et mõnikord on vaja kaaluda kas videokaamerat või ka fotokaamerat, mis on veel suurema valgustundlikkusega ja näiteks pimedamates oludes võib-olla isegi parem variant. Aga lisaks nendele tavalistele asjadele on olemas ka droonid, GoPro kaamerad, mis on veekindlad, mis saab vette põhimõtteliselt uputada ja seal vee all filmida, maastiku ja igal pool, ühesõnaga väljas ka käia ja endale külge veel neid panna, kinnitades. GoPro'l on lisavarustus nii palju. See on lihtsalt üks näide ja siia ma lihtsalt näitan teile ka ühte asja, mida ma ise olen teinud, et ma pean nüüd siin vaadet vahetama, aga te saate ka ise seda uurida, et seal on siis video sellest, kuidas ma jalutan GoPro kaamera ülikoolist siis meie Rävala puiesteel asuvas raamatu kokku, et eesmärgiks oli siis näidata tudengitele, kuidas minna jala raamatu kokku ülikoolist. GoProga käes hoides pulga otsas, siis kõndisin selle tee läbi. Et see on nagu selline kõige lihtsam näide, et ma praegu siin ei hakka näitama, saate ise uurida. Et jah, et lihtsama varustusega saab päris ägedeid asju ka tegelikult teha. Nüüd stabiilsuse tagamiseks on meil vaja mingisugust statiivi, kui see on staatiline kaader, seisab siis sõnaga see pilt. Või siis kui te hoiate käes, kas või seda nutisead, et siis kõiksugu gimbalid nimetakse, need käsigimbalid on täitsa abiks üksed väiksed käes hoitavad asjad, mis aitavad teil stabiliseerida ja neid asju saab tegelikult ka rentida, kui te osta ei jaksa, et mul on siin linki all üks koht, kus me Tallinnas neid rendime, kui meil vaja on, meil ei ole kõik absoluutselt ostetud. Et kui on vaja stabiilset pilti, sliderid, ehk siis, et saab libistada kaamerat sujuvalt paremalt vasakule ülevalt alla, et kõik sellised asjad on kätte saadavad. Ja mikrofonide puhul soovitatakse siis, kui on selline üld, suur plaan, eks, suur protsessi salvestus, kus keegi otseselt ei räägi, siis näiteks suund mikrofon võimendab heli, kui on seda vaja teha. Võib-olla heli üldse ei ole vaja, võib-olla taustaks tuleb sopis muusika, siis ei ole heli üldse aktuaalne. Aga kui on rääkijad, siis soovitavalt suu juurde siis ka mingi mikrofon eraldi hankida. See võib olla peakomplekt, nagu mul praegu on peas, siis kõrvaklapid ja mikrofon. Aga see on juba oluliselt parem helikvaliteet. Või siis täitsa lipsumikrofonid on kätte saadavad ja võimalik ka rentida, kui see liiga kallis tundub. Nii et saab igast variante mõelda.
ja lisavalgus. Meil on täitsa ostetud valguse komplekt, mis koosneb kahest lambist, vahest kolmest lambist, kolm lampi siis, et oleks selline igalt poolt valgustatud ühtlaselt. Aga saab ka käepäraste vahenditega lisavalgust pakkuda mingite lampidega, mis ei oleks üle liiga võimsat, et kui on pimedam ruum näiteks, et kui lae valgustusest ei piisa. Ja siis jah, neid saab ka alati rentida, kui endal käepärast võtta ei ole. Et pimedad videod ja kehva helikvaliteediga videod ei ole kõige paremad vaadata. See on lihtsalt teadmiseks. Nüüd võttepäevast rääkides, et kuidas siis need võtted võiks toimuda? Võtted, meil alati on stsenaarium kaasas, kui me lähme võtetele ja meil on seal plaan kirjas. See peab olema väga põhjalik, aga vähemalt mis järjekorras mida ja millised asjad meil peavad filmi lindile nii-öelda saama. Need asjad võiksid olla kirjas ja selle alusel me siis hakkame filmima. Et meil ruum on tavaliselt juba eelnevalt välja valitud. Kaja võiks seal mitte olla, kui heli on oluline. Et seda me ka alati testime, et võimalikult vähe seda oleks. Ja sest mikrofonid alati võimendavad kõike neid asju, mida sa tava võibolla kõrvaga nii hästi ei kuule. Ja alati mõtleme seda, et meie lõpptulem ei tuleks väga pikk, et me ei filmiks noh, liiga palju ja liiga mõtetud asju. Selleks meil ongi see stsenaarium, et tänapäeval on ju mida lühem video, seda parem. Ja siis kuidas siis filmida ka siis ühe võttena, et alustan, vajutan startnuppi ja siis lõpetan, kui tegevus on lõpetatud või ma vahepeal katkestan ja teen eri klippe, eri stseene nii-öelda, et monteerimise mõttes on mugavam, kui teil on eraldi stseenid, te saate nagu legodes nendest midagi kokku panna eri järjekorras. Kui teil on ühe võttena võetud, siis te peate lihtsalt lõikama need klippideks. No, sisuliselt siin vahet ei ole, aga ja see sõltub veel kõige teie stsenaariumist ja lõpptulemusest, mis on selle eesmärk. Lavastatud video puhul on stseenide näimselt ainu variant näiteks, kuidas teha. Aga protsess jälle on katkematu, et seda võiks jällegi ühe võttena teha, mingi keemiline reaktsioon näiteks. Ja kui teil on selline, noh, kas lavastus või teil on selline vaheldusrikas video, kus on mitu erinevat kaadrit, plaani, et võibolla on vaja sinna juurde neid nii nimetatud katteplaane filmida kas õues, kas koolist, kas koridorist, kas klassist, et seda peab mõtlema või mingist loodusest, näiteks mingitest objektidest, et seda peab ka mõtlema, et näiteks kui te filmite inimesi ja seda teete mitmel päeval, siis nad võiks ka samalt riides olla, et ei tekiks sellist, noh, errorit, et miks nad nüüd erinevad välja näevad, et soovitav ka, kui väljas filmimine on, et sama ilmaga ära filmida kõik asjad, mis on ühte filmi mõeldud. Et jah, et seal on palju nüansse. Ja jah, et kui me juba võtetel oleme, et kindlasti varume aega rahulikult, et dubleid ilmselt tuleb mitu, et väga harva õnnestub ühe korraga kõik ära teha, et rahulikult ja siis või jaotada see mitmeks päevaks, kui ei õnnestu. Nii, aga filmida saab ju eks ju erinevate asjadega, aga kui me liigume nüüd konkreetselt ühe videotüübi juurde, mille nimeks on ekraanivideo, siis siin meil läheb eelkõige vaja ekraani salvestustarkvara. Siin on mul välja toodud ka mõned juurde lisaks Screencast-O-Maticule, mis on kõige levinum võibolla, mida meie ülikoolis kasutame ja soovitame ka teistele, on Camtasia Studio, mis on ka videotöötlustarkvara, et see on nagu kaks ühes ja mis teeb suurepärast koostööd PowerPointiga, et ma saan nii ennast oma heli kui slaide siis kokku panna üheks salvestuseks. Et see maksab heile vaatasin 172 euri haridusasutustel üks litsents, mida saab kasutada kahes arvutis. Aga lisaks see Screencast-O-Matic, millest ma ennem rääkisin, mis on veebis kasutatav ja seda siis tuleb veebibrauseri kaudu avada, siis natuke midagi vist alla laadida ja saab siis salvestada ekraani peal toimuva, kas heliga, oma videopildiga või ilma. Ja siis ka töödelda otsa ja kohe ka publitseerida, et hästi lihtne on kasutada. Ja nüüd ma veel mainisin ühte programmi siin, mida ma ise kasutan. Mul ongi selline komplekt nendest kolmest kasutuses,
et Tiny Take teeb ka tasuta 5 minutit ekraanivideot, aga teda ma kasutan, teda saab alla laadida arvutisse, et see on mugav kohe käepärast lihtsalt võtta, ei pea veebis internetis olema. Et ekraanivideot, aga põhiliselt siis ekraanipiltide jaoks ja neid saab seal mõnusalt annoteerida nooli tekste sinna juurde ja peale panna, et hästi kiiresti ja tõhusalt saab selgitada protsesse, mis ekraani peal toimuvad. Nii, ja samamoodi ekraanivideo puhul mõtleme siis heli peale. Peamikrofon või siis sülearvuti enda sisemine mikrofon, mis ei ole enam nii kvaliteetne, aga noh, tuleb testida ennem võib-olla. Nii, ja kui on rääkiv pea, siis klappidega ei ole võib-olla ilus kaadris olla, kui te olete kaadris, et siis võib-olla laua mikrofonid on ka olemas USB-ga, ühendad arvuti külge, paned laua peale ja saab täitsa hea heli niimoodi ilma klappideta ja kasutada. Proovime siis seda Screencast-O-Maticut natuke vaadata, kuidas sellega tööd teha ja siis lähme edasi siis juba teiste teemadega. Ma vaatan, kas te saate mulle vastata, kas te näete minu brauseri akent praegu või ma pean selle eraldi jagama. Okei, selge, ma siis teen selle jagamise uuesti. Ja jagan siis brauserit nüüd. Nii, siin oli see näide trammiga, nüüd peaksite vist nägema, eks ju, et see on siis tulevikuks vaatamiseks, kuidas jõuda peahoonesse GoProga kõndisin läbi ja Endo Mondoga. Aga meie praegu lähme siis Screencast-O-Maticu peale. Et lihtsalt lähengi brauserisse tipin sinna Screencast-O-Matic ühe sõnana, ma tavasti teen nii, aadress on screencast-o-matic.com, aga seal on need kriipsud vahel. Ja niimoodi ta siis meil välja näeb. Ja ma natuke võib-olla zoomin ta sisse, et oleks paremini näha, mis ma siin teen. Ja siin on kohe see esimene sinine nup Start Recording for Free kohe avalehel, et alusta ja Launch Free Recorder. Et töötab siis kõikidel platformidel, Chromebookil, Macil, Windowsil. Ja esimest korda alati ta tahab, et ma tõmbaks alla, kui ma pole ammu kasutanud ja siis siia alla mulle tekib see programmike, mida ma siis käivitan. Et see programm ise tuleb arvutisse paigaldada siit. Natuke võtab aega, aga siis on see protsess ka selge. Nii, ja siin paremal ta juba räägib, kui lihtne see kõik on, et ma saan valida endale alaekraani peal, mida ma siis salvestan, kas siis webkaameraga mõlemad, nii minu pilt siis webkaameraga kui ekraan või siis näiteks ainult ekraan, et see on minu otsus. Ja siis kas heliga või ilma. Kõik variandid on nii. Tuleb nüüd ette. Väga palju tööd on tal sellega. Ja nüüd on ees. Nii, ja ala on vaikimisi mulle siis juba ette määratud. Ma saan seda siis käsit siin lohistada. Et ükskõik, mida ma siis näidata praegu soovin. Siin kõrval aknas brauseris näiteks avan midagi ja teen midagi. Meie Vimeos on mõned klipid võib-olla, mida siis ma siin näitan praegu vahet pole. Et ja siis, kui ma selle ala ära paigutan, valin, mida ma näitan ekraani peal, siis mul ongi võimalik kohe natuke veel seadeid uurida ja maksimaalne aeg, mida ma saan, on 15 minutit, seda ta siis alati ütleb. See on ala suurus, mikrofon töötab korralikult, arvuti heli on väljas, see on see, mis arvuti ise teeb sellel ajal, mõnikord on see vajalik. Mingit süsteemi enda helid, aga enamasti mitte. Nii, ja kui ma olen valmis, siis mul on seal üleval selline punane rek-nupp. Ja vajutame siia. Nii, ja hakkab salvestus peale 3, 2, 1. Nii, ja nüüd salvestus käib, see raam läks punaseks. Ja kõik, mis ma nüüd siin ekraani peal teen, eks ju, käivitan, näitan. Seletan, see läheb kõik salvestuse sisse. Et praegu ma siis lihtsalt vajutan uuleval stop
ja kui ma arvan, et nüüd on mul kõik, siis vajutan siin done-nupule või kui mul läks nässu, siis siin on kohe kõrval done'i kõrval prügikastikene. Ma saan kustutada ja alustada otsast peale. Ma vajutan praegu done ja mul avaneb siis see lihtne Screencast-O-Maatiku töötluse vaade, kus ma saan seda ette mängida, mis ma praegu tegin, eks? Ja siis ma saan siin valida kolme valikuobjel, et kas ma siis muudan teda siin editial või siis kohe salvestan videofailiks, laen ta üle Screencast-O-Maatiku serverisse või laen otse YouTube'i. No enamasti me tahame ta oma arvutisse kõigepealt, et siis ma võtan selle siit videofailiks salvestan. Kui mul on edit vaade, no siin ma päris palju ei saa, see on tasulises versioonis. Ma saan ainult siin natuke otsi kokku tõmmata sellest tasuta versioonis ilmselt piisab. Pilt on ruutuline, ja no võt, kohe siis panen selle kinni ja vaatame, mis ta siin nii ruutuliseks läks. Aga ma salvestan praegu selle ära, publitseerin ja ongi mul video valmis, et see midagi keerulist siin ei ole. Mis teie näete siis huvitav? Uus aken avanes võibolla selle peale läks lolliks. Nüüd on iga kord seda jagamist siin kontrollima. Nii, aga kas teile üldjoontes oli see aru saadav see ruuduline pilt välja arvata, et kas see oli okei või ma pean midagi uuesti näitama? Et mida see ruuduline pilt varjas, mul on see küsimus. Oli okei, jah? No vähemalt ühele inimesele oli okei. Et seal ei olegi midagi keerulist, lihtsalt tuleb nuppe järjest vajutada ja inglise keeles muidugi aru saada. Ja teeme nii, et vaatame pärast veel kord üle, sest salvestus tuleb ka. Aga ma rohkem Screencastile siis ei pühendakski, et ta siin teeb ise kõik ära, see on äärmiselt lihtne. Ja siis, kui teil see fail arvutis juba on, siis te saate seda ka teises videotöötlusprogrammis töödelda, mida me hakkamegi kohe-kohe vaatama. Nii et praegu ma siis jällegi selle vaate lõpetan ära ja tulen oma slaidide juurde korraks tagasi. Ja näitan teile siis, mis meil seal järgmisena kavas oli. Nii. Et kui meil need klipid võttepäeval või siis nüüd ekraani videos tehtud on ja need on meil ka nii-öelda failidena olemas, kõigepealt me peaksime näiteks saama need üldse arvutisse kaamerast või nutitelefonist. Et mõned kindlasti seda oskavad, aga ma igaks juhuks käin läbi, et kuidas me saame need failid kaamerast või nutiseadmest arvutisse, et saaks lõikama hakata, kokku lõikama. Et siin on mitu võimalust, et foto- või videokaameras tänapäeval kasutatakse SD-kaarte enamasti ja need on sellised universaalsed asjad, mida saab ka arvuti külge ühendada nagu tavalist mäluseadet, mälukaarteks ju. Ja kui teil ei ole oma arvutis sellist pesa, kuhu see panna, siis müüakse ka väga odava raha eest need üleminekud, kuhu see kaart panna ja siis USB-ga arvuti külge panna. Et need on siis, see on üks võimalus. Siis juhtmega peaks USB juhtmega ka saama üles ümber tõsta neid faile. Nüüd iPhone'i puhul on see veits keerulisem ja sinna vaja veel eraldi programmi vahele. Aga üldiselt mina kasutan pigem seda teist võimalust nutiseadmest, mille nimeks on pilved. Et mina panen kõik oma pildid ja videod, mis ma filmin otse pilve või õigemini nad ise lähevad. Peale salvestamist või pildistamist minul lähevad nad OneDrive'i, et kes millist pilve kasutab. Androidi läheb vist automaatselt Google Photos kaustaga videod või siis võib ka Drive'i neid panna, mitte Photos kausta eraldi. Aga on ka teisi pilverakendusi, mida võib oma nutiseadmes kasutada. Et selleks ongi vaja siis eraldi appi paigaldada, siis on veel lihtsam. Nii. Ja siis, kui nad on seal pilves, ma saan ta kas käsitsi või siis automaatselt nad lähed, et kui ma panen käsitsi, siis näiteks siin on mul paar ekraani pilti, kuidas ma eile ühte filmitud videod oma iPhone'ist siis jagasin ehk shareisin, siin on näha otse drive'i näiteks. Klõpsasin lihtsalt share-nuppu video all ja valisin, et pane drive'i, mitte YouTube'i. Ja siis kui drive avanes, siis upload-nupp ja ta läks minu Google Drive'i üles ära.
ja pärast ma saan arvutis jällegi seda alla laadida juba arvutis Google Drive'is olles. Et see on nagu kõige võib-olla levinum viis, kuidas neid videosid kätte saab. Androidis on samamoodi iga video puhul, mis ma filmin oma telefonis, ma saan teda jagada ja valida, kuhu ma teda jagan. Üks variant siis näiteks on Drive. Et see peaks olema hästi lihtne, et need saad kätte saada. Nii. Ja kui me nüüd oleme need klipid ilusti arvutisse saanud, siis läheb meil vaja spetsiaalset programmi, kus neid videosid saaks töödelda. Ja täna vaatame siis sellist programmi nagu OpenShot. Miks me selle valisime? Ta ei ole võib-olla kõige võimaluste rohke, aga ta on eestikeelse kasutajaliidesega, täiesti tasuta ja erinevatele platvormidele. Et siin on mul olemas järgmisel slaidil siis ka link openshot.org, kus saab seda alla laadida. Ja algajale ta sobib üsna hästi. Kui te tahate midagi enamat, siis peate, noh, Camtasia oleks võib-olla järgmine samm, eks ju, seal on natuke rohkem võimalusi, aga siis juba profimad tarkvarad on jällegi veel kallimad, et siis saab mõelda edasi. Nii, ja kõrgkvaliteeti ta meile ei anna, aga põhiasju kõike, mis tänapäeval vaja on, teeb ta ära. Et ma ei tea, kas teil on see olemas, mina hakkan igal juhul seda juba näitama otse programmist, et siin slaidide peal teil on lihtsalt meelde tuletamiseks, siis kui te järel vaatate või ise proovite, et siis on nagu väike õppematerjal, kuidas see kasutajaliides välja näeb, kust midagi kätte saab. Aga mina hakkan näitama otse programmis sees, et ma siis jälle tõmban selle siit alla ja hakkan jagama siis hoopiski seda videotöötlusprogrammi. Nii. Tuleb. No vot, kas ikka tuli? Tuli. Ja selline ta näeb siis välja, kui ma ta avan. Täiesti tühi, selline üsna must ja tume, no kui need enamus programme on, Camtasia on ka must. Aga see on ilmselt taotluslikult nii tehtud, et allpool on meil need rajad, ajajoone timeline inglise keeles, siis kuhu me need klipid tõstame ja kus me neid lõikama töötlema hakkame. Et siin on vaikimis juba 4-5 rada, nii palju ilmselt vaja ei lähe. Ma natuke siit selle nuppu alt siis neid ka eemaldan, et muidu läheb liiga paljuks siin see vaade kirjumaks. Et praegu on meil tühi, meil ei ole ühtegi klippi siia toodud, mida lõigata, et programmis, kõik need videotöötlusprogrammid on ühe loogikaga. Et kõigepealt ma toon need videoklipid või pildid ja helid, mida iganes ma tahan siia videosse kokku panna, siia projekti failide alla. Ja siis nendest ma hakkan juba omakorda midagi kokku miksima. Et see importimiseks või sisse toomiseks on plussmärk. Ta on siin all olemas ja siis üleval ka täpselt sama asi, failide importimine. Et selleks meil peavad need failid juba arvutis ilusti olema. Vaatan, mis mul siin on kõike. Natuke tõmbasin. Mul on siin üks video MOV formaadis, otse siis iPhone'ist. Et see programm sööb kõiki formaate, nii MOV, MP4-sid, video, Windows videosid, et olenemata siis. Videotöötlusprogramm ongi sellepärast parem kui mingi muu lihtsam rakendus, mis teatud formaate ainult võtab. Nii, siis vahelduseks ka mingi MP4, et vaadata, kas need kokku ilusti lähevad. Siin on. Nii. No praegu on kaks klipikest. Lisaks videotele saab tuua ka pilte, fotosid või ekraanipilte, millest iganes te soovite, et natukene muid asju näidata, mida ei saa otseselt filmida võib-olla. Või siis katteplaanina võib-olla ka pilt vaheldus kaadrite või klippide vahele panna midagi sobivat. Või ka tiitreid saab niimoodi lahendada visuaalselt. Ise kujundate näiteks PowerPointis ära oma logotüüpidega, oma kujundusega teete pildiks ja siis lisate kuskile. Et ka nii saab näiteks pilte kasutada. Et proovime siis mõne pildi ka siia lisada, et oleks natuke teistmoodi. On siin ekraanipilt. Nii, ja kui te teate juba, kuidas heliga jääb, et kas jääb originaalheli või te kasutate taustamuusikat, et siis võib juurde tuua ka helifaile.
aga neid jällegi tuleb ennem hankida , et helifaile , mul on ka slaidi peal , seal tuleb see linkide kogu , kus me saaks tasuta helisid , neid saab internetist siis alla laadida . et mul on siin mõned juba alla laetud , näiteks on mul siin üks WAV formaadis fail , mida ma tõmbasin BBC portaalist . BBC just hiljuti avalikustas kõik oma helid , 16 000 heli efekti või taustaheli , seal on kõiksugused efektid , aga näiteks linnulaulud , merekohinad , et sealt teema kaupa saab otsida . ja siis saab täiesti kohe ilma sisse logimata alla laadida . Lingid on mul slaidi peal olemas . Praegu on mul kõik ära tõmmatud , et võib-olla ma tõmbangi selle heli siia kõige alumisele rajale ära , et siin kõik klippide tõmbamine rajale , et ma saaks neid lõigata töödelda , toimub siis lohistamise teel , hiirega lohistan , et see on ka igas programmis täpselt samamoodi , Camtasias vähemasti on nii , et see lohistamine teeb . Ja kuidas see radade põhimõte on , et need on nagu kihid , et me tõstame siis nüüd asjad üksteise peale ja alumine jääb siis noh , kõige vähem nähtav , et see ongi taustaks . Nagu Photoshopiski , et need kihid on üksteise peale , siis et alumine on see kõige alumine siin , rada null . Ja niimoodi kasvavas järjekorras . Kuna heli on taustaks ja tal pilti ei ole , et siis noh , tegelikult vahet ei ole , kus ta on all või üleval , on ju . aga noh , loogilises mõttes ta on siis kõige taustaks . Ja nüüd ma hakkan siis õiges järjekorras siia need tükid alla lohistama , et mul on küll täiesti suvalised tükid , need ei ole üks loogiline tervik . et tuli esimene video , siis ma tõmban siia alla , siia samale rajale , kuna mul tuleb sama klipp ja kuna tegemist on ajajoonega , et siis nad lähevad ju , ma siin zoomin natuke , siin on see zoomimise selline nupukene , mida ma saan paremale ja vasakule liigutada , ehk siis suurendada , vähendada seda klippi , et kui ma lõikan , mul on vaja võimalikult suurt pilti saada , et võimalikult täpselt millisekundi pealt siis lõigata saaks , et seda ma saan siis väiksemaks , et üleval on siis need sekundid ilusti näha , see video kestus . ja kuidas see montaaži protsess hakkab , kui mul on kõik sisud siin olemas , ma tõstan nad kõik ühele-kahele rajale ära paika , ajalises ja siis õiges järjekorras ja siis hakkan vaatama , mis mul siis siin kokku on praegu . Et kuidas see tundub , et on heliga ja helid jubedalt karjuvad , teen vaiksemaks , aga noh , kannatan ära . Vaatan ühesõnaga kõik läbi . Programmis on mul võimalik ka otse siia märgiseid panna , et näiteks lõikamise koht tuleb siin , kui mul on vaja midagi välja lõigata . et see on see roheline kolmnurk ja need oranžid on siis märgiste vahel liikumise nupud edasi-tagasi , et panen siia märgise ja ma ütlesin siis , mõnikord mul on see hästi aeglane , mõtleb hästi kaua , näed , jäi märgis peale küll , ta siia ülesse jääb . siis liigun edasi ja märgin järgmist kohta . aga ma võin teha seda ka paberil , et märgin sekundi täpsusega , mis kohad mul väljalõikamist või muutmist vajavad või midagi sinna vahele vaja pista . et praegu on siis nii , et ma vaatan kõik läbi , ma võin ka kursoriga lihtsalt läbi vaadata , ei pea kuulama seda  lohistada . Ja siis mõtlen , ahah , tegelikult see pilt võiks minna nende kahe vahele , siis ma siin natuke saan neid liigutada , mängida nendega siin . nii , vaatan , et ahah , ta ise tekitas mulle siia ülemineku mingil põhjusel , selle ma klõpsan ja kustutan ära . nii , ja nüüd ma panen need siis sellisesse järjekorda , nüüd kui kaua mul igat klippi siin näidatakse , praegu on originaalpikkus , see on umbes 13 sekundit , see on , ma saan seda ka siin vaadata siis edasi , on ju . iga klipi peal ma saan siis teha parema hiireklõpsu ja temaga veel midagi eraldi ette võtta , näiteks tegemist on praegu pildiga . ja pildi puhul midagi muud teha ei saa , heli tal ei ole , heli tugevust ma muuta ei saa , küll aga ma saan määrata , kui pikalt seda pilti näiteks näidatakse . ma saan seda ka käsitsi lühemaks siin kokku tõmmata , aga ma saan ka siin , siin on eraldi menüüaeg , valida talle siis , kas ta seisab mul 4 sekundit , 6 sekundit , 2. kas ta näiteks tuleb kiiresti või aeglaselt nagu suuremaks , väiksemaks siin zoomib või ta lihtsalt näitab mulle , noh , see puudutab tegelikult kõiki siin pildi puhul , me ei saa seda aeglustust ja neid asju väga kasutada .
ja helitugevust, sest see menüü on kõikidele klippidele sama, et siin meile saame lihtsalt öelda, et seiska ja näiteks 2 sekundit või midagi sellist, kui üldse peab midagi ütlema, tegelikult ei pea. Siin ta siis märgib ära, et ta siin 2 sekundit seisab, aga minu lemmiktegevus on pigem niimoodi neid lühendada, nii on kiirem ja lihtsam. No võt. Ja vaatan, nii. Nüüd kui ma ei taha seda heli praegu kuulata, ma saan ta heli tugevust maha keerata, ehk siis jällegi klõpsan konkreetsel klipil, mille heli ma tahan maha võtta. Ja siin peaks olema see heli tugevuse menüü, kogu klipp ja tase 0%, nüüd on ta vait. Samamoodi ma saan ära vaigistada kõik ülend klipid siin, kui ma soovin. Nii, et selle võin ka siis ära vaigistada, siin on ka olemas 0%. Et jällegi parema hiireklikiga ma saan need menüüd kõik siit kätte, nüüd peaks vaikus olema. Natuke ta siin aeglane on, protsessib. Nii, vaikus. Väga mõnus. No võt, et praegu on siis nii. Nüüd ma tahan lõigata. Ütleme, et mul on vaja siit lõpust väike tükk või keskelt ära lõigata. Kuidas ma saan videot lõigata? Kuna mul on ära märgistatud ilmselt kohad, kust kuhuni, mida ma tahan välja lõigata, praegu võtan, no ütleme, selle tüki siit, suurendan ka vajadusel, kui hästi ei näe neid millisekundeid. Nii. Ja siis mul on siin üleval pool ja vasakul, eks ju. Siin on mul mõned nupud, eks ju. Kääride nupp on näiteks ka täitsa olemas. Ja see ongi lõikamise tööriist. Ma pean selle sisse vajutama ja vaatan, mis muutus. Mu kursor muutus nüüd selliseks noaks. Ja nüüd ta küsib, kus ma selle sisse lõike teen, nagu kirurg. Ja täpselt seal, kus mul on see kursor, see punane joon nii-öelda, sinna ma siis ka ühe korra klõpsan, natukene pean ootama. Ta kohe ei reageeri. Nii, nüüd tekitas mulle siia sisse lõike, näete, ja kohe eraldi 2 klippi tekis ühest. Kui mul on veel vaja 2 otsast ära lõigates ära kustutada, siis ma jällegi liigutan, vaatan täpselt sekundi, mul on siin näha, need sekundid on ju vasakul, et kus see teine koht oli mul, kus ma tahtsin ära lõigata, siin peatun ja mul on nuga ikka veel sees on ja ma ei ole ta välja lülitanud, teen teise klikki siin samas ja nüüd ootan natuke jälle, nii tuleb, nüüd on mul see tükikene olemas, nüüd ma võtan käärid välja, võetan uuesti kääride peale, nüüd ma saan jälle neid normaalselt selekteerida. Ja võtan kinni sellest klipist, mis ma tekitasin praegu ja delete vajutan talle. Ongi kadunud siit vahelt. Nüüd control klaffi all hoides ma saan nad kõik korraga selekteerida ja kokku lükata. Siis sinna tühja kohta, kui ma ei taha sinna vahele midagi panna. Aga ma võin sinna ka midagi muud vahele panna. Ja selleks võib olla pilt, selleks võib olla teine video. Kas ma toon juurde või mis iganes. Et ma saan neid ühesõnaga lohistada siin kas ühe kaupa või siis kontorklaffi abil selekteerides neid kõiki korraga edasi näiteks sõidutada. Praegu ei õnnestunud. Natuke aeglane programm minu jaoks. Nii. Ja siis siia vahele midagi panna, mingit teist pilti näiteks sisse tuua. Et praegu ma siis hetkel ei pane, mul juba 1 pilt on. Olen tagasi. Nii. Ja vaatame nüüd sinna lõike kohtadesse. On võimalik meile tekitada igasugused efekte, ülemineku efekte, et oleks visuaalselt ka nägusam see üleminek ühest klipist teisele pildilt, videole, tiitritele ja nii edasi. Ja selleks on meil siin all. Vaat, meil on siin projektifailid, ülemineku failid ja efektid. Tähendab üleminekud. Üleminekud ongi tegelikult need ülemineku efektid, kuidas meil läheb see üle üks klipp teiseks. Seda saab ka päris algusesse panna, filmi algusesse. Ja need on siin päris mitmed sellised visuaalselt huvitavaid. Meile kuvatakse küll mustvalgena, aga muidu põnevad. No proovime midagi. Selleks, et ta sinna peale saada, tuleb jälle kinni haarata ja lohistada sinna kohta või sinna klippi peale, kuhu me ta tahame panna vahele. Ta näitab meile teda hästi suurelt, me saame ta pärast ajaliselt väiksemaks.
lohistada. Näiteks enne viimast klippi ma tahan seda efekti ja ma siit servast tõmban ta hästi pisikeseks. Efekt ise ei tohi kaua kesta, eks? Ta ei tohi terve klippi suurune olla. Nii, ja nüüd ma vaatan siis, kuidas see toimib. No, liiga lühike oli äkki, võib-olla. Et natuke saan pikemaks siis seda efekti osa jätta siia. No võt. Et see oli siis üleminekuga. Ei läinud lihtsalt ühest klipist teiseks. Nii. Et neid efekte on siin mitmeid, et näiteks alguses võib ka midagi panna, aga üldsoovitus on kasutada ühte ja sama efekti siis, mitte erinevaid, sest see on väga kirju ja tüütu vaadata, kui on kogu aeg erinev. Et algusesse siis paneme ka mingi asja, näed, niimoodi tuleb. Ja efekt siis on natuke teise värviga, sellise helesinise värviga, et selle järgi me tunneme ära. Ja kui me ei taha efekti, me võime tema peal klõpsata ja delete klaffi abil siis ära kustutada. Hästi lihtne on ka eemaldada neid pealt. Ja parema hiireklikiga ma saan efekti peal ka klõpsata. Et siis ma saan ta tagurpidi jooksma panna näiteks või siis eemaldada või kopeerida, et teha koopia sellest. No, omadused on tal siin ka veel. Eraldi võimalik avada kontrasti, kestust sekundites siin võimalik vaadata, siis muuta me saame end seal lohistades, aga rohkem ei midagi. Vot nii. Et see omaduste paneel jääbki nüüd siia peale praegu. Et rajad liikusid meil natuke paremale. Efektid on siis siin üleminekud, tal on ülemineku efektid nüüd. Mis asjad on siis lihtsalt efektid? Efektid on siis kogu videole mõeldud mingisugune visuaalne efekt. Et kui ma selekteerin kõik klipid või siis ühe kaupa, ma saan neile vastavalt siis mingisuguse visuaalse efekti peale panna. Neid ei ole väga palju siin. Näiteks on see hägustamine, video hägustamine. On heledamaks või tumedamaks või kontrastsemaks muutmine. Ja seda vahest on vaja nii-öelda video korrigeerimise mõttes. Või siis mustvalgeks või negatiiviks pööramine. Aga siin väga palju neid kahjuks ei ole. Ja kui ma näiteks negatiivi panen peale, tõmban jällegi lohistan, võtab natukene aega, siis see on selline efekt. Et siis see muutub negatiiviks. No, see on pigem põnevamaks tegemiseks. Tegi praegu ühele klipile, siis ma pean iga ühele eraldi. Mida ma olen kasutanud on siis see heledamaks tegemist, et ma olen siia ta tõmmanud teisele. Ja siin, kui ma efekti peale panen, siia tekib väike algustäht. See on efekti algustäht brightness, näiteks põhtäht tekis siia mulle peale klipi peale. Ma näen, et selle peale on rakendatud efekti. Et selle peale on see olemas. Ja ma saan selle peale ka klõpsata selle pisikese tähe peale ja siis omadused näidatakse mulle nüüd siia vasakule. Et mis tal on siis omadused, milline kontrast. Nii, eemaldada saan ka siit parema hiireklikiga siis seda brightness efekti. Jällegi mõtab natukene aega, mõtleb. No, siin on veel paar asja, mida võib proovida. Aga enamasti, kui me filmime kvaliteetselt, me neid asju enam ei vaja. Et see on lihtsalt proovimiseks, mängimiseks. Nii, nüüd on efektid meil ka ära vaadatud. Tundub nagu kõik lihtne. Ma ei tea, eks te ise pärast proovite. Ja tiitrid on veel puudu. Ehk siis algustiitrid, lõputiitrid me saaksime tekitada. Ja selle asja nimi on hoopiski pealkiri siin programmis ja see asub täitsa üleval seal, kus menüüd kõik on. Et eraldi menüü pealkiri ja mitte animeeritud, vaid täitsa tavaline. Animeeritud pealkirjade loomiseks läheb meil veel ühte programmi vaja. Selle nimi on vist, mäleta täpselt, mis ta nimi oli, aga siin on palju ägedeid asju. Blender nimeline programm tuleb paigaldada veel eraldi. Et teeme tavalist pealkirja. Ja siin on siis ka eelkujundatud kõik, et vastavalt siis vajadusele, kui palju meil infot tuleb sinna tiitritesse, nii palju ridu, et vastava malli me siis peame ka valima ja siis need tiitrid põhimõtteliselt käsitsi ära sisestama, need tekstid siis.
et näiteks mul on siin üks valitud ja siia läheb selle tiitri pealkiri, seda ei kuvata videos, see on teil, ta tekib teile siia raamatukokku, pealkirjade raamatukokku siia. Et paneme siis lõputiitrid näiteks pealkirjaks ja nüüd rida 1 on siis noh, kasutatud muusika. Et saab siis kirjutada kas järgmisele reale niimoodi näiteks BBC Free Songs või midagi oli mul seal. Et see tuleb kindlasti mainida, kui te kasutate kuskiltki mujalt hangitud helisid. Siis midagi veel, autorid, operaator. No ja nii edasi, et täidate siis ühesõnaga ära need read. Ja kui see on tehtud, siis save. Ja ta peaks muidu siia tekema, millegi pärast talle minu pealkiri ei sobinud. Teen siis uttu uue. Aga ma juba eelnevalt olen teinud siia ka, vist ei ole. Ma teen uttu uue. Teen siis nimeks proov, kas see sobib talle filmi lõpp. Save, see sobis. Nii, ja nüüd ta tekib siia projekti failide alla ja see proov siia sobiks, ta tekitab sellest pildi, SVG formaadis pildi lihtsalt. Ja ma saan seda jällegi lohistada kuskile lõppu või vahele või ette ja siis sobiva pikkusega teha. Nii et tiitrite lisamine on siis pealkirja menüüst. No võt, nüüd on see siis tehtud. Vaatame, kas läks. Ja filmi lõpp. Ja võimselt ongi video valmis, et helid ma nüüd saan tagasi peale keerata, et see mind ei häiriks. Ja ma saan ta vaiksemaks teha. Siin on ka tase 40 täiesti võimalik, et siis ta peaks ka heli maha mängima. Heli jäi mul küll pikaks, et seda ma pean veel siit lõpust ära lõikama. Siin on linnu laul, et ma siis ruttu kääridega lõikan ka heli siit ära. Otsast. Muidu see kasvatab meie faili, kui ma lihtsalt otsast kokku kärbin, siis see jääb alles, ma saan ta tagasi pikaks. Aga kui ma ära lõikan ja kustutan, siis ta ongi ära lõigatud tükk. Et siin on põhimõtteline vahe, et siis ta fail on väiksem lihtsalt. Salvestan oma projekti, seda peaks tegelikult jooksvalt tegema. Ja nüüd mul jääb veel viimane asi. Meil tuleb see välja ka publitseerida videofailina. Praegu ta seda ei ole. Video eksportimine on see punane ümmargune nupp siin üleval. Ja mis formaate ma siis soovitaksid välja lasta? Kindlasti MP4, see on parema kvaliteediga kompresseeritud fail ja väiksema mahuga samas. Ja videoprofiiliks, kui siit valida, siin on palju variante, et HD, et igal juhul eelistada HDV-le, see on parem. Ja siis vaadata ka seda frames per second. Üldiselt ta ei tee midagi, kui ma suurema võtan, aga seal on omad nüansid, et kõige parem on siis meie tavalise video puhul siis 25 näiteks võtta. Ja siis ekraani resolutsiooniks 1900, kui me suurel ekraanil tahame vaadata, et ta oleks ka hea. Aga võib ka 1200 võtta. Et nutiseadmes tegelikult üldse pole vahet ja mida väiksem, seda parem oleneb, kus see video kõige rohkem vaadatakse. Ja noh, tänapäeva nutitelefonid tegelikult filmivad juba 240 kaadrit sekundis. See FPS tähendabki seda, mis on vajalik siis meil aeglustatud video loomiseks. Mõned programmid seda kenasti ka võimaldavad, ka see siin võimaldab tegelikult. Ja kui me nii teeme, siis me peame ka vastava formaadisid valima paraku. Aga enamasti me seda vist ei kasuta, kui me salvestame juba selliselt. Videot kaameras endas siis, aga praegu meil ei ole üldse vajadust. Hops, ja eksport. Ja nüüd ta eksportib selle ära. Nii ja seni kuni ta eksportib, me juba võime mõelda, ta teeb selle faili ise ära, ta saab hakkama ja meie mõtleme edasi, mis me nüüd teeme selle videoga. Me peame minema YouTube'i ja ta üles panema sinna ennem kui me ta e-koolikotti saame lisada. Ja YouTube'is me vaatame veel sellist asja ka, kuidas esitusloendit teha. Et jällegi ma pean nüüd siit korraks katkestama selle jagamise ja minema nüüd YouTube'i. Ma ennem avan selle YouTube'i valmis, sest et mul on täitsa eraldi konto selle jaoks, et YouTube'i konto on siis ka Gmail konto, Google konto, et kas teil on asutuse oma või on teil ta
isiklik , ise otsustate , kuhu panete . nii , ma nüüd siis korraks katkestan selle ja teen uue jagamise YouTube'i . kus sa nüüd mul oled ? nii , meil on siis e-õppekeskusel oma YouTube'i konto , kuhu me näiteks ekraanivideosid Moodle'i kohta paneme . ja see on ka esitusloendis , et kui te olete sisse logitud , te näete , et see on teie konto siin , eks ju , ja saate siin igast asju teha , et siis te saate ka videosid üles laadida . mis järjekorras , mida on siin kõige mõttekam teha ? Oluline on see , et te videod saaks üles , neid esitusloendeid saab hiljem luua ja sinna ka lisada . aga võib ka , kui teil esitusloendid on ette loodud , siis ka vastupidi . mina olen harjunud , et ma kõigepealt loen kõik videod üles ja siis tekitan need esitusloendid , kuhu nad lähevad . Nad võivad ka mitmesse ju kuuluda . et siin üleslaadimise nupp on paremal , üleval servas siin nool ülesse , üleslaadimine  võib-olla selleks ajaks on meie video valmis saanud ja ennem kui ma hakkan üles laadima , ma pean talle ka valima , kas see video saab meil nüüd täiesti avalikuks või loetlemata videoks , ehk siis need , kes saavad selle lingi , saavad seda ainult leida ja vaadata või siis ainult minule nähtav privaatne . ajakavas see tähendab seda , et ta mingi aja pärast muutub siis avalikuks . et ma ise ütlen selle aja , millal . noh , praegu ma võtan loetlemata  päris proov , see ei ole kõigile mõeldud . ja valin siis selle , klõpsan selle punase noole peale , valin siis selle video , noh , siin mul on juba tegelikult üks näidis olemas , mida ma täna olen tootnud OpenShotiga . hakkab üles laadima vaikselt , seni ma saan siis ära sisestada kõik vajalikud metaandmed , mis on olulised asjad , mida ei tohi tähelepanuta jätta , esiteks see pealkiri peaks olema võimalikult korrektne ja täpne , ka kirjeldus , see sihtrühma kirjeldus , kellele see on näiteks mõeldud ja millest see video räägib . ja märksõnad , sildid , tag'id niinimetatud , siin muidugi kohe trükivead , nagu ikka . nii , ja kui te panete klass plussi , siis hea oleks panna ka see klass plussi , eks ju , märksõna ja komaga eristada video , midagi veel , siis konkreetne teema , mille kohta see on , mul on see näiteks OpenShot . noh , mida rohkem , seda parem , et siis on ta leitav . nii , ja nüüd see oli põhiteave , aga nüüd on veel siin täpsemad seaded . vot siia on meil ka asja . ja siin me saame valida ka muud metaandmed , kategooria ja litsents ehk siis need autoriõiguse aspektid . et kõik muud linnukesed muidugi tasub ka üle vaadata , kas tohib kommenteerida , kas kõik saavad hinnanguid anda või me saame seda välja lükata , manustada , kas lubame ehk siis embed koodi väljastada või mitte või vistutada ja nii edasi , et neid linnukesi on siin üksjagu , aga meid huvitab näiteks ka see autoriõiguste teema , et kui me jätame standardse YouTube litsentsi , siis see on kõik õigused kaitstud ja taaskasutada seda ei saa ja see on väga range  meil on Klass Plussis öeldud , et meil peab olema see Creative Commons autorile viitamine ja nii see on siin ka võimalik valida . keel võib jääda eesti keeleks , kui teie video on eestikeelne . ja kõik muu praegu nii aktuaalne ei ole , et see konkreetselt nüüd oli . nii , ja kui meil on nüüd kõik valmis , siis siin on ka nupp paremal kohe , et valmis . klipp sai ka valmis , üles laetud , vajutangi siia nupule  ja nüüd ta annab meile siis selle video lingi , mida ma saan siis kas kohe jagada lingina . muide , see link täiesti sobib otse e-kooli kotti kopeerimiseks . kui ma lisan seal sisuks meedia , seda me kohe vaatame . aga ma võin ka embed koodi võtta ja kasutada siis kuskil mujal , kus ma saan veebilehel või õppematerjalides või Moodle'is või muus õpikeskkonnas seda embed koodina lisada juba videoaknaga koos  või siis kellelegi e-postile saata seda videot . et neli varianti , nii , aga praegu ma tahan nüüd siit tavalehele tagasi , klõpsan YouTube'ile ja teen nüüd esitusloendi ka . selleks , et esitusloendit teha , ma pean korraks minema oma konto alla , siis oma eestähe järgi . avan selle menüü ja siin on eraldi koht nagu Creator Studio . see on nüüd see koht , kus ma saan oma videosid hallata
ja siin mul nüüd jällegi hüppame vasakule, natukene suuremaks. Avaneb siis juhtpaneel, kus on kõik mu klipid ja esitusloendid koos ära loetletud. Siis on videohaldur, kus kõik mu videod saab ükshaaval ette võtta, ka kustutada näiteks. Aga siin videohalduri all on meil olemas ka esitusloendite valik. Ja esitusloendite all on mul võimalik siis neid luua. Ehk siis see on nagu album, kuhu ma siis grupeerin sarnase teemaga videod. Noh, näiteks meil on siin Moodle ekraanisalvestused. Moodle kasutusjuhendid on ühes esitusloendis, et nad oleksid ühes albumis, ühes kaustas koos. Et ma saan neid kiiremini kätte ja ma saan jagada välja lingina terve albumi. Ma ei pea igat videot siis eraldi jagama. Paraku mitte e-koolikotis. E-koolikot ei toeta meil sellist ilusat jagamist. Lingina saab, aga aknana tervet albumit jagada ei saa. Nii, vaatame siis, loome ruttu uue esitusloendi. Paneme nimeks proov talle praegu. Ja sellele on ka eraldi võimalik määrata, kas ta on nüüd avalik või ei ole avalik, ehk siis mitte loetletud. Lingiga kasutajale või privaatne täiesti. Ma praegu päris avalikku ei tee. Nii, koosta. Ja nüüd on meil ees tühi loend. Ja kui ma võtan selle alt nüüd muuda, siis ma saan siin paremal pool siia videosid lisada, lisavideod siia albumisse, siia loendisse. Ja ma saan neid lisada veel väga erineval moel. Ma saan enda omasid lisada, ehk siis see viimane valik teie YouTube videod, mida te olete pannud, ehk siis näiteks see lisa. Aga ma sain seal ju lisada ka otse veebist, otsida YouTube'ist juba kellegi teise omasid. Kuna te teete koostööd, eks ju, et igaüks võib luua midagi oma YouTube'i panna ja te saate neid taas kasutada oma albumis. Või siis, noh, lingina, kui me teame seda linki, mida me konkreetselt otsime, on ju. Et igati pidi, et näiteks kui me kasutame klass pluss märksõna, me saame kohe siit otsida kõik klass pluss asjad, ilmselt tulevad need ka välja. Aga selleks peab olema järjepidev see märksõna kasutamine. Ma ei tea, kas siin leidub midagi. Noh, üht-teist juba on, aga ma ei tea, kas see on meie oma, ei ole. Nii, et praegu me siis see veel ei toimi. Aga põhimõtteliselt mingi kokku lepitud märksõnade järgi saab siis teineteise esitusloenditesse otsida neid videosid ja lisada. Praegu on meil siin loendis üks. Ja ma tahan, kui ma tahan seda loendit jagada, siis jagamise nupp on siin all, terved albumid, kuna see ei ole avalik, ta hoiatab, et see kõigile nähtav ei ole, kui link ei tea. Ja siis ma saan täpselt samamoodi manusta koodi võtta, embed koodi, jällegi mitte e-koolikoti jaoks, vaid muidu jagamiseks Moodle'isse või mujale. Või siis linki. Lingi alt saab siis avada otse YouTube'i vaate uues aknas siis nii-öelda. Või saab e-postiga saata. Nii. Ja mis meil siis jäi üle, see e-koolikotti teema. See õnnetu e-koolikott, kuhu me ei saa midagi normaalselt lisada, aga üht-teist ikkagi saame. Ja selleks, et me saaks need videod nüüd lõpuks e-koolikotis jagada, koolikott, kõigepealt peame sinna sisse logima, et kui te ei taha kohe seal koolikotis hakata vusserdama, mina kasutan seda testversiooni, kus ma saan mängida, ehk siis panen e-koolikott ette test.e-koolikott.ee, seal ma saan siis mängida ja proovida. Täpselt samade kasutajatega saab ka siia sisse. Logite sisse kõigepealt. Millega ma siia siis login? Mobiilideega. Ja kohe saame sisse. Nii, ja kui ma loon siin ükskõik kas materjali või kogumiku, leian ma need siis minu asjade all, tuleb, nii, minu asjad, minu kogumikud, minu materjalid või ma loon täiesti uue materjali, et siin on teie enda siis soov, kuidas te tahate kohe kogumikku panna või siis panete kõigepealt materjalina ta ülesse see video ja siis pärast lisate ta kogumikku, et saab uut teha. Aga mul on siin ka täitsa proovikogumik olemas, mida ma saan siis muuta ja täiendada. Muudan kogumikku.
ja siin ma saan siis lisada peatüki. Ja kui ma valin nüüd peatüki tüübiks meedia, siis ma saan kleepida siia üksiku video, YouTube'i video lingi, mitte kogumiku. Kogumik ei näe meil ilus välja, sest ta näeb lingina, on ju. Aga just nimelt selle konkreetse video lingi. Ma avan selle video eraldi ja selle alt võtan selle lingi siis. Kaua ta meil siit jaga alt on ju. Tavaline link, kopeeri. Siis ma selle panen siia. Pealkirja muud asjad on ju, ma ise olen autor. Litsents oli Creative Commons autorile viitamine. Kas on YouTube ja lisan, nüüd hakkas mängima, issan, hakkas mängima kogemata. Nii, ja nüüd ta tuleb sellisena ilusana, kui ma ühe kaupa neid lisameedia panen on ja kui ma tahan tervet kogumikku jagada, siis ma pean võtma lingi, kogumiku lingi, siis kogumiku all jaga, kopeerima selle ja lisama ta siis lihtsalt siia alla, kas teen uue peatüki või teeme uue tekstina. Et meediana ma igal juhul seda enam lisada ei saa, sest meedia tahab kas YouTube'i linki või siis midagi muud seal, kui me vaatame. Et ta ütleb sulle, kui ma selle siia panen, siis ta kohe karjub, et see ei sobi. SoundCloud, YouTube ja siis konkreetselt pildi video failid sobiks siia on ju. Ja see on ka kõik. Kogumiku link talle kohe ei sobi või see loendi link. Et ma lihtsalt siis pean kirjutama, et siin ja tegema selle sõna siin linkiks näiteks. Ja nüüd on siis see kogumikule viiv link, kui me ei taha otse kleepida siia seda koledat asja, me saame ta sõna taha ära peita. Et nii saab siis kogumiku jagada. No nii, vist olemegi kõik teemad sujuvalt ära katnud kiiruga, et saab siis järel vaadata, kui kellelgi mingeid küsimusi on. Aga ma ootakski praegu teie küsimusi, me aeg sai ka täis just. Et kas keegi soovib midagi täpsustada, uuesti vaadata? Või täitsa uut küsida. Vaikus. Kui oli aru saadav, siis on hästi. Muidugi kui ise hakkate tegema, siis on jälle kõik segamini, aga vähemalt on video, mida järgi vaadata. Just täpselt, eks nad tulevadki hiljem. Ja infot on alati palju seminari kohta. See oli selline väga kontsentreeritud sisu. Aga ma soovin teile igal juhul edu ja kui teil on küsimusi, mulle saab alati kirjutada või siis Diaanale, kes mulle jällegi vahendab, et me alati vastame. Et nii video tootmise kui töötlemise küsimustes, kui ka tehnika küsimustes varustuse osas, et meil on üsna suur kogemus ülikoolis, et me teeme neid videosid praktiliselt iga päev, et kui te taate küsida, siis aga pöörduge. Ja aitäh teile ka kuulamast. Et kohtumiseni. Ilusat aastat.